Хьехар дан луур дара-кх суна чатах а, фейсбуках а тасабелла болчу кегийчу нахе къаьсттина шайга. Шайн сингаттам АллахӀан дин толорехь хилийта. АллахӀ, Цуьнан элча толор хилийта. Оцо цхьа а шеко йоцуш гӀо дийр ду шуна эхартахь шу АллахӀана дуьхьал дахана хенан чохь. بحب الله والروح الأمين، هي زهر بستان وعطر الياسمين. Шу АллахӀана дуьхьал дахча, шуна карор ду-кх шу дика Ӏамалш тӀехь йолу терзанаш тӀехь цу кепара дика дешнаш а, Ӏамалш а, нах АллахӀе берзош хила долу, дикане кхойкхуш, диканиг де олуш, вониг доьхкуш хила долу дешнаш. И ю-кх и дахаран Ӏалашо, бан безаш болу болх. محفوفة برجاء رب العالمين.